tardes. El día de hoy vamos a aprender a contar los números en el idioma q'eqchi y en español, del 1 al 30. 1, jun. 2, kiib'. 3, oxib'. 4, kaahib'. 5, oob'. 6, waqib'. 7, wuqub'. 8, waqxaqib'. 9, b'eleeb'. 10, lajeeb'. 11, junlaju. 12, kab'laju. 13, oxlaju. 14, kaalaju. 15, jo'laju. 16, waqlaju. 17, wuqlaju. 18, waqxaqalaju. 19, b'eleelaju. 20, junmay. 21, jun xka'k'aal. 22, wiib' xka'k'aal. 23, oxib' xka'k'aal. 24, kaahib' xka'k'aal. 25, oob' xka'k'aal. 26, waqib' xka'k'aal. 27, wuqub' xka'k'aal. 28, waqxaqib' xka'k'aal. 29, b'eleeb' xka'k'aal y 30, lajeek'aal.